¿Sabes pronunciar esas dos palabras en francés? ¿Suenan igual o suenan diferente? Te dejo 3 segundos para pensar. 3, 2, 1. Suenan diferente. Esta significa violín y se pronuncia violon, violon. Y esta significa violento y se pronuncia violon, violon. Aquí tenemos el sonido nasal, como la moto. Y aquí tenemos el sonido nasal, como cuando dices no, no. Violón, violón. Más contenido de francés en mi canal de YouTube.